Hej, cześć, witajcie z tej strony Mateo i zapraszam Was na kolejny odcinek z naszego cyklu rozpakowywaniu boosterków Generations. Tym razem Blastoise, więc może się trafi Blastoise EX, a może kolega Mega Charizard, oby. Mam na taką nadzieję skrytą. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Okej. Miał Rhyhorn, Ponyta, Magikarp, Wobbuffet, Clemont, Team Flagrant Trainer, moją kartą reverse jest Diglett, moją kartą Radiant Collection jest Swirlix, a moją kartą rzadką jest Taurus. No czemu cały czas mi się trafiają takie rary, no kurczę. No to tyle, dzięki, cześć.